Uba Tilengwa, Deputy Commissioner Jonga Southwest Kasil District, Habakren Kum Ukongsan, Hak Jingalang Jonga Block Level Collaborative Convention, Haloka Megalia Early Childhood Development Mission and Rescue Mission, Haranikor, Ulakantu Yaki Mekikpa, Bekiriban Pa Yaki Khun Jonki Shaki School Pule, but Kumjoru Banshimkia Yakila Jingsumar Kibabha. Laban kedau bayakan ke program lapelong ru rengkat ke jingi trelang bad ke office jong u block development officer jong karanikor CNRD block ke bahalo jong ke pang pedeng ke jing sedang ke baskem na ke benta kalawai ke bapernai. Hakani ke singi nalo jong u kongsan laidon rengkat ru ke kong S Kharsono District School Educational Officer Southwest Khasil District Mawkerwat ke kong Mary M Renja Program Manager ke Megalia Early Childhood Development Mission and Rescue Mission Kablakren halo ke jingtmu jong ka Megalia Early Childhood Development Mission and Rescue Mission uba Ison Kharmai District Mission Manager NRLM u Dr. G Nongse nakatna jong ka koit ka kia uba E Tariang District Social Welfare Officer Southwest Khasil District kibla ai jingkren hakani kesngi kiwe park blaidon lang hakani kesngi kilong ka kong Laura Kongsit ka kong Nona Wajri Kibalong ki Program Manager jong ka Megalia Early Childhood Development Mission and Rescue Mission uba Olindo but uba B Pariat kibalong ki Civil Engineers jong ka Megalia Early Childhood Development Mission and Rescue Mission kinong kit kam shinong ki self-help group na kishnong baper but kiwe die. Namun ada empat yang kenal di sekolah ni, kita mencabar macam tu kan, kita nak salam jom para kenal. Tentang kita nak bagi break barang ba, kisah orang ba no tang apa itu kata tang cukup kerja ni kisah bagi doa bagi skrin, dan ada yang tu kisah bagi sekitar jinggi kita senior. Nota ban kargam keren kargam khana jengki ro kafer na ki para khana bari school fer ba ki khuna bari school karang bejing fer na kalian ka education department ni pensiun ki brio bakin one dara ki mla bor ban pha ko education school ro idan kata out of school program ka bagi pha khuna bakin one Saya school made, dan school tu berkisah CTO, dan kita open school. Karena bagi kena ke panpai yang siapa dia ka jemput bagi dia berkisah apa ya upload buat kalau dia yang nomor lagi kena yang iPad yang rengi. Kesenang kata orang yang iPad yang rengi. Lalu orang bukan kubing na apa senang, bukan keluar senang. Inong yang lap senang keluar jemut. Ajak begini be, ya kamu begini train pasni pihak penyelamian atau banyak sekolah yang kita di kampus new. Kali bilang masalah dan kam yang kita di beliau, kiba long di beliau, kiba sisa, kiba yang kecil, kiba bah apa yang patah. Ki drop out ki public school di pun, nota कनेका child mortality rate कहे नाटा कनेका maternal death ru कहे ते कनेका रानी ब्लॉक ru कनेका वही ने की ब्लॉक की बराम साइन ते कंटा की राज्य बंतुलों की program कनेका ब्लॉक कनेका रानी का ब्लॉक ते दिन ना सरकार बराबर करा थुंगी किने की रंगबा की प्रियो की लोक में ना की सिस्टम ओकर banyak dan benda banyak import banyak training namun lagi di kam development nawar hati digital ke alam yisham development bacusannya hagi beri sarkar kalau kabam step kayak suki training lagi dia training kini di sinong kalau development kayak begini video yang ada jing hikai lingba ada mission dan lomba pensyaya ki kemegi pa ya ki nong shong hakin nong masalah bahkan pensyaya yang kita kikun na
PUE kata bagajing kajing year job kade ka drop out rate lani kajing Phah Skul na jogi khna lesi nila ano ki don ki wei ki daw ki babon henrei ba financial bangina ba kadi ka long nadu ki khna ki barang ret nadu ka mo ki ka foundational stage ka bangila ba pen sofu ki khna na ba kam de shu ka jaga ka bangi ai ki kai ka ban pen Tuma re kajingot jing pakhat ka jong khna lani kumab layu I kajing ai di ba to presentation magilan kam at kan ben ki kajabien to khna da ki ek bakha ki ek mentor ta kazang mukya tho kazang pakha te no shaba kha khulong shaba ki ka ba re tu ta ni ka kwa kya ayo ba ba le ba kajing wang jing lo haying ka ba le ma be lo ka là bằng cũng hay thì rồi các công anh cho đây như mà có thì là cái lần thì là bên mà sẽ có at least passing half of the year one pension injection one test half of the year within one year không có một year mà you is not các bạn mà qua bên emphasize và các bạn có POP certificate ang tuloy ang tayo babaro lagi jinan di sa kulong ko sa iyo halu news na tuto hamala pulai la ko sa long ta sa letuta pero bisa ila pe na to ka ta kulong ulayo na ila la to ka ka jadi ko yo para de system de pila di me wani tu ni family la ma le long ta family la la yu la la ni sa pra para ka siya